Makanya itu di Ogi engka istilah sompa sara. Isanna sompa sara salah satunya jaru sibawa pitta. Upasangi lokko ridi engkae hadere, terutama botting parue, sibawa botting kadaluarsa. Tabaca akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Barakkana, Allah yang akan menjaga istri, harta, dan anak-anak kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina, maulana, wa habibina, wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala zalika minas syahidin wasyakirin. La haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urs, wabil khusus sahibul hajat, sahibul bait, alena anakta yang sementara duduk di pelaminan, makkutoparo paimeng sininna na bottingnge, iya engkae hadere ri lalenna iya onrong masagenaewe. Willauwi Bapak Ibu sekalian, nasaba iyatu okko ilalenna undangan pernikahan, maraja tu okina, mohon doa restu. Selalu ditulis besar kalimat mohon doa restu. Ipasipulungngi tau makkoa eganna okko ilalenna acaraewe, degaga nakkattai, degaga maladda napominasa. Indo ambo'na botting aroanewe nennia botting makkunraiye, kecuali mario marennui lokko ridi, tillau doangengngi anakna yang sementara duduk di pelaminan. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko genna. Makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna siddi hadis sah, narekko genna'i 40 ummakku sipulung-pulung, pasti engka okko tu ilalenna tau napoji Puang Allah Ta'ala atau waliullah. Ketika dia bermunajat, pasti doanya mustajabah. Yaitu ampai sholat jenazah disunnahkan 40 jamaah. Sholat Jumat Imam Asy-Syafi'i mensahkan ketika 40 jamaah mukim. Nasaba iya ko gennaki 40 pasti engka itarima doanna. Na iya engkae hadere okko tamuttae lebbi 100. Mungkin ada 300-an orang. Pasti engka salah siddinna itarima paddoangenna Bapak Ibu sekalian. Narimakkuannanaro, willauwi ati mapaccitta, tillau doangengngi anakta yang sementara duduk di pelaminan untuk menghadapi rumah tangga, nappai melo nabina. Nasaba iyatu yasengnge rumah tangga, maloang masakka masalah ilalenna. Jadi aja takkada tidak ada masalah, pasti engka. Setiap rumah tangga itu ada masalahnya. Iya, jadi willauwi sebelum tasalai onrota tudang, tillau doangengngi anakta, memagi-magi rumah tangganya menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Sering disingkat okko Facebook e makkada mudah-mudahan samawa. Tapi iya ko iya, tepagenna iya, Pak. Mudah-mudahan sama rata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba takwa kuncinna. Jadi iya ko sakinah kan tenang. Iya ko engka kopi igaru nappa tenang, makkeda bahasa Arabna sakanah. Iya ko engka daun-daun nakenna aju, ko pura nakenna angin bergerak, kemudian tenang, disebut dengan sakanah. Makanya pisau itu sikinun karena bisa menenangkan yang bergerak. Makanya sakinah nanti bergejolak. Jadi ya ko makkedete rumah tangga sakinah, tillau doangengngi sebenarna bottingnge supaya ada sedikit keles. Kamakkiro. Nasaba dena mungkin tenna ko dena pura magaru. Kamakkiro. Makanya sakinah itu illau doangengngi na coddo. Illau doangengngi na magelli. Mage nasaba pura pitu coddo na makanja. Yako meki mite makkunraie merre batena makkaddo, yako pura coddo tasipulosso. Tapi aja tappa coddo labu kesso. Nasaba de tu namawija. Ita rekko engka rumah tangga magala mappangewang, maderri tu mega anakna. Karena marepa i sakinah. Ini yang penting. Makanya rumah tangga yang ada masalah, kadang di situ akan menjadi bumbu rumah tangga. Jadi makkeda gurutta, degaga salo, degaga lekorenna, degaga bulu, degaga tuppuanna, dega rumah tangga, dega masalahna. Iya sininna engkae di hadere ku yolota, tau pura malakko, pura mabbaine, pasti biasa maneng sisala pendapat sibawa pasanganna. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewang sibawa bapakna, mateppa moka ko tau bebe na tau taru sibola. Selama orang normal pasti ada masalah, karena sakinah tidak akan datang ketika tidak ada masalah yang dihadapi. Dua pikiran yang berbeda mau disejalankan, tidak mau disatukan. Nasaba de nulle massiddi yasengnge pikiran, cuma mau disejalankan. Dua warna yang berbeda. Makanya itu di Ogi engka istilah sompa sara. Isanna sompa sara salah satunya jarung sibawa pitta. Aga manana jarungnge, itu simbol kekuatan. Iyaro pittae malemma, tapi tapahangi. Dena mungkin iteppa siddi waju-waju. Narekko dena malemma pittae, dena matedda jarungnge. Simbol laki-laki harus kuat. Wanita yang lembut justru itulah yang bisa menyelip masuk ke semua lini kehidupan suami. Tite garebue. Degaga pemimpin hebat di dunia kecuali ditopang oleh wanita yang hebat. Soeharto ketika Ibu Tien wafat langsung hancur. Susilo Bambang Yudhoyono, seorang TNI yang hebat, presiden dua periode. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Habibie, ketika Ibu Ainun wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Magai, pemimpin hebat, ingat bahwa ada wanita di sampingnya yang selalu mengangkat tangannya untuk mendoakan suaminya dalam segala lini kehidupan. Itulah makna pitta dalam kehidupan. Memang aroanewe makkareso, memang aroanewe berusaha, dia yang bekerja karena memang fisiknya ditopang untuk itu. Makanya engka tu jama-jamanna aroane makanja, lao maggalung, lao makkantoro, lao maddara, makanja memang. Jama-jamanna makkunrai engka to makanja, mempersiapkan segala sesuatunya dan banyak berdoa. Makanya upasang ini, terutama bottingnge, selalu menitip doa kepada dua orang. Yang pertama kepada ibu bapak, kepada ibu paling utama, karena doanya ibu itu langsung tembus ke arasy. Yang kedua kepada istri. Jangan lupa. Iya, Bu, upodangi terus terang, saya jarang berdoa. Kalau hanya berdoa kemungkinan hanya untuk jamaah. Tapi untuk pribadi, saya tidak berdoa. Magai, saya titip ke ibu dan istri. Nasaba tiga kali lipat lebih cepat paddoangenna bainewe dibanding suami. Cuma kadang perempuan tidak memanfaatkan, apalagi ketika wanita hamil, itu luar biasa doanya. Sebelum mengangkat tangannya itu malaikat sudah menunggu. Jadi cuma kadangkala mega tau biasa mengeluh, "Pak Ustaz, aga je igoreng ya aroanewe napassempajang, ya ye lakkaiku masalah-salah." Saya mengatakan bukan suamita yang salah, yang salah sebenarnya adalah kita. Nasaba magai, Allah berikan kesempatan mengangkat tangan itu sudah diijabah. Apalagi dalam kondisi hamil. Depa takka limatta natajang memanni malaika e millau doang. Kenapa tidak doakan di sujud-sujud terakhir ketika ada masalah pada suami? Ini kadang perempuan melupakan bahwa kunci kehidupan ada sama dia. Tapi kadangkala yang pegang kunci ini lalai. Nah, ini makanya upasangi, karena di sini banyak perempuan yang hadir. Mudah-mudahan sudah menikah semua. Ya, ko depa napura botting, mudah-mudahan siruntu'i jodona. Termasuk iyaro janda e. Iya, makanya upasang ini, Pak, ko wite geretta-gerettana botting aroane, de na dua mi anak dara pura nabote. Ya, tomi makkeda, Makanya hendaknya menjaga pasangan. Nasaba makkokkoe, Bu, bahaya. Sekarang sudah bahaya. Biasa tu sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, saping ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau toni tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Magi na mega pangalakkai, nasaba perbandingan penduduk Indonesia wanita dengan laki-laki itu 1 banding 7. Jaji iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, engka tu enneng anak dara degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, depi gaga jandae. Makanya Rasulullah mengajarkan kepada kita, aga ibaca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Upasangi lokko ridi engkae hadere, terutama botting parue, sibawa botting kadaluarsae. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Tabaca akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Barakkana, Allah yang akan menjaga istri, harta, dan anak-anak kita. Apa iya ku idi melo jagaiwi mustahil, karena kita tidak memasang kamera di kepalanya suami dan kita tidak bisa mengontrol ke mana dia pergi. Akan tetapi narekko Puang Allah Ta'ala jagaiwi, dialah penjaga yang tidak pernah lalai. Makanya makkeda Nabitta, iya ko melo ko mappajjettangengi keluargamu, waramparammu sibawa keluargamu, dirimu kepada Allah, cukup membaca Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh. Puang Allah Ta'ala jagai ako keluargamu. Inilah yang penting. Nasaba mega tau kadang meninggalkan rumah, kadang selingkuh. Tapi biasa idi matoje pojiwi. Apa wattunna santai-santai dengan suami, de najampangi lakkainna. Tuli ma-Facebook mi. Nisseng maneng urusanna tauwe. Engka yanu mattunu bale ko Penrang, mapeddi wettana yanu ko Jakarta, mapeddi uttuna yanu ko Surabaya, mapeddi isi yanu ko Samarinda, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nissengngi. Kenapa? Melihat di media sosial tanpa memperhatikan keluarga.